Maasi Mili. Aa. Piareerpigit? Suu, aajuku piareerpakka. Aajuku ujaqqat. Aa, taali. Aa? Illit una mikineq. Aa. Uanga angineq. Tassaana, angineruniaannaq. Haluu meeqqat. Tassaana Maasi Mili isumaqatigiikkatta, ilaa Maasi Mili? Isumaqatigiikkatta. Sunatang. Sunama, Maasi Mili? Inuusat. Inuusat. Inuusaliorniartugut ujaqqanik. Ujaqqanik. Qalipallugit, taava nujalerlugit. Ukuni. Taava Maasi Mili utaqqiisaa imaattorsimagami. Taava. Aa. Takussaasi. Maasi Mili utaqqiisaa isilersimagamigit. Aa, inequnaq ilaa. Isaa una illuarsimavoq. Taava. Liimia panersimanngitsuli. Nakungajappoq. Aa. Ja. Uanga qaqortoq siulliullunga atulaarsinnaassavara ilaa. Suu? Taava una timi tassa nassaakkut ujaqqat qamani eqqatsinnut peqartarnermut. Timi tassa qalipallariarlugu. Tulliuvunga. Ha? Tulliuvunga. Tulliuvutit, aap, torrak. Taava aamma. Una. Taava isaa aamma qalipattuulaarpara. Isikasiit takuuk. Ajunngilaq ilaa. Okay. Aap. Sissueqqissaarlutik. Sissueqqissaarlutik maangangooq qalipaatinik kueraaqqusaaginnartut. Mianersoqqeqqissaarluta. Ha? Nujalerlugu aamma. Nujalissavara. Soorlu imaat. Soorlugooq aputilianngulersoq una. Taava nujai. Nujai, nujai. Nujai, nujai, nujai. Maasi Mili. Ja. Nujai, nujai, nujai. Atagu. Ikkuppigit? Nujai, nujai, nujai. Nujaatikkum. Tusaalariaq. Nujai, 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 nujai. Nujaatikkum. Oqalaarit. Nujai, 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 nujai. Nujai, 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 soo. Nujai, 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 nujai. Nujai, nujai, nujai. Soo. Nipaa eqqumiik ilaa. Aa. Nujai, nujai, nujai. Nikkuliinaasi. Eqqumiik. Qivi unakasik. Aa. Qivissoorlu suna. Nujalerpiuk? Aa. Soorlu immaqa torullikasik. Soorlu torullikasik. Ila. Aa, usi una. Qalipattussaavara. Taava uunga liimerniarlugu puigortoorpara. Niaqua. Qanormita tassa qalipaat panerneqanngitsorsuaq liimilerukku? Ha? Qanormita issava? Liimilerukku. Aap, qalipaat ima. Panernavianngilaq. Panerneqanngitsoq. Aa, aamma isaa attortoorpara. Ikkutigaarsimassanngikkaluarpagut isaa. Ilaanni liimeq aamma atugassavunga ilivara. Aa. Ujaqqanut liimeq. Nujai, nujai, nujai. Aa, tu, tu, tu. Nujai, nujai, nujai. Tassannga torulliaq taama ateqarpoq. Nujai, nujai, nujai. Una qalipaqqaartorakku assassuakka aakkua qalipaatinik ulikkaartigaakka. Suna liimerakku? Uunga, ha? Ha? Suna liimerakku? Suna? Liimiterakku. Taava isaa ersikkunnaarput. Tassa. Uanga una artorpara ujarak. Naa, artorpara. Taava. Huuha. Qanoq ilissavara? Suna? Illit artunngiliuk? Taava Nakkaangajaavillunga. Artornga. Uha. Haa, assassuaq kiisa. Ajortissap assatisussaq kivinnagu. Isinnguit kiisa takkuu una nalli. Isinnguit ersikkunnaarput. Haa. Takusiuk. Uanga aamma qivi. Isa ersikkunnaangajallutik. Oo. Kukkulaarsimagunarpoq. Ujaqqat liimeqqaariarlugit ilaa. Taava qalipaqqaariarlugit isaa liimerlugit. Ja. Aamma. Imaallaat ilikkarparput ilaa qanoq iliortarnersoq. Kisianni una kiinaliara niaqua artulersimagakku qaqinnissaa. Misileqqissavara. Mikitsigisoq qanoq aamma artussuiuk? Taakku isaa ajortippoq. Panereerpammi ikkukkutsinga ajunnginnerussaaq. Haa, nalli. Takulaariaruna. Ersi qivi. Nalli. Ajunngilarmi ilaa tassani panerseqqaalaariarlugit. Ikkukkumaarpagut. Suu. Ilaa, taava immaqa, panereerpata aatsaat ajunnginnerussaaq. Ha? Panereerpata ajunnginnerussaaq aatsaat. Ima, atisaan qalipassavagut maannakkut. Immaqa panereerpata. Erinarsulaarta, qalipaatinik tunngasut. Ilaa. Sunama, sunama. Atortarnikuuarput. Qalipaatit. Aan. Aan. En, en, to, tre, fire, fem. En, to, tre. Ja. Qalipaatit pigisakka assigiinngillat. Qalipaatit tamavisa pinnareqaakka. Aappalaartut orangiallu aamma sungaartoq. Nikkuliin naluviuk? Ha? Naluviuk? Puilaarsimavara. Aa. Aatsaat. Aatsaat. Imaattarput. Qalipaatit pigisakka assigiinngillat. Qalipaatai tamavisa pinnareqaakka. Aappalaartut orangiallu aamma tunguusaq. Qalipaatit kissalaartut. Kissalaartut. Ilaqutariipput. Ilaqutariipput. Ilaannaganna. Ija. Immaqa arlaannik isiginnaalaartut ilaa. Qaa. Ukua ujaqqat panersernissaat, panernissaat tungaanut. Han hedder Kipper. Kipper er sød. En hund med en sutsko. Det er Kipper. Kipper er blød. Hov, en frø, hvad mon det betød? Og se, hvad han kan, den lille hundemand. Og se nu igen, han gør så mange skøre ting. Kan du lide den hund, der er sød og så blød og som hedder Kipper? Kipper er sød. Se, en til frø. Tiamut, Hollimut, Jackimut, Samimut, Kipperimut allakkat. Asasara Kipper. Nalliunnissannut aggersinnaavit, kissaatikka aajuku. Et, uumasoq kanina, marsvin taamatut pajuk. To, teriaq, aasiak sunaluunniit. Tre, sunaluunniit, kisianni kissiatiginerpaavara en imaluunniit to. Aqagu takussaagut, inussiarnersumik Puuluki. Taannaassanngilaq. Naamik, uernartarpallaaqaat. Angerlarsimasoqarpa? Naamik. Una naamik. Jeg vil gerne have sådan en. Åh, åh, imaattumik, ja. Er du altid så sulten? Kaattuaannartarpit? Du kan jo slå krølbøtter. Ulikattallaqqingaaravit, pikkorik. Atsissavakkit. Krølbøtte. Ulikattartartoq. Bare jeg dog skulle give dig til Puulukimut aqagu tunniukkusunngilakkit. Jamen, godmorgen. Ila, godmorgen. Puulukimut ila ullumikkut tunniukkusunngikkaluarpakkit. Gad vidst, om Gris kunne tænke sig. Immaqa kaniinamik tuniinnarukku. Jeg kunne købe kaninen til Gris. Kaniina pisiareeriarlugu Puulikimut taava ulikattartartoq tigummiinnarlugu. Illit perusunnerunnguatsiarpaatit. Qajit, pappiliamik pisiniarta. Poortorniassavakkit. Hvor er du? Er du klar, Koldbøtte? Piareerpit? Tre, tre, to, en. Maannakkut. Ja! Illit tunissutissaq pikkunarnerpaaq. Tunissutissaq. Inuuissiorneq. Hej, Kipper. Soormi maannakkut aatsaat aggerpit? Naammassaqarpugut, nalliussaqarparput. Ilami puigorakku, Puulikimut tunissutissara pinnguariakku, taqqamaniinninni nuannarinnginnguatsiarpaa. Tuaviortariaqarpunga. Takussaagut. Så får han en til. Ila taava ataasimik tunissutisiaq peqqissaaq. Tillykke med fødselsdagen. Inuuissiorninni pilluarit, utoqqatserpunga inortuigama. Tunissutissara ilinnut pinnguariakku ilami inequnarnermik. Nuannari. Hvad er det? Sunaaku? Ila. Det er bare min gave. Tunissutisiakka. Så det er ikke Taava ila taamaattumik immaqa kissaateqanngilatit. Aajoo, kissaatigivara kisianni ukua pitinnagit nammineq kukkussutigivara arlalinnik kissaateqarsimagaluarama. Flere ting på min ønskeseddel. Men han er rigtig sød. Kisianni ila Inequnaq. Qanoq illit isumaqarpit? Og han hedder Koldbølle. Atsernikuuara Ulikattartartoq. Fordi han kan slå nogle flotte Ulikattallaqqissorujorujorujorujussuarmik kusanavissumik taavalu aamma kaattuaannartuuvoq. Uluaminut nerisassani toqqortarpai takuju. Takuju. Se. Haa. Kipper? Kipper? Vil du gøre mig en tjeneste? Ikiorsinnaavinga? Hvad? Vil du Ulikattartartoq paarisinnaaviuk? Hvad? Suna? Mener du terning? Angerlaallugu. Ilami. Men ilami. Han er rigtig fin. Kisianni. Men jeg passer på ham. Illit ilaa pigivat, uanga paarisinnaassavara, aap. For jeg har alt for mange dyr nu. Aap, ilami. Uumasuutikka amerlanermik. Ja! Kom så frem. Qaa, nueqqinniaritsi. Ukukasiit.